Domino, sit sempiter gloria, qui vitam sine et termino, nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly. And I offer you the most precious body and blood, soul, and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, in reparation and satisfaction for all the outrages, sacrileges, and indifferences committed against him, through the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus and through the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Let us pray the Rosary. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mga Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngalan ni Ama, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, O gikan. mawasin salamat sa imo saggod paman. Amanya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa roal daw itao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa munya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot.
Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Pagumao na naman, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo ng ipokan sa imong pagkaira. Aninot na maugmao na misteryo ang pagbareta ni Anghel kay Maria. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahonan ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, puyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon, sarual daw itao mo sa muyang unya, nasin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa marawak. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumao na naman, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno.
Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na indi gayo na maipukan sa imong pagkahirap. Ani kaduwang misteryo, ang pagsungko ni Maria sa sayang pinsan na si Santa Isabel. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo digdi sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa aral, dawitaw mo sa muya unyam, patawaron mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag umaon, Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag umaw ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo kan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo, ang pagkamundag ni Jesus sa Belen. Ama niya, manayaan ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadian mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon, sarual daw itao mo sa moyang unyan. Asin patawadon mo kami kan samon mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara kagurangnan Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Pagumaan naman, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangaipong kan sa imong pagkahera. Ani kaapat na misteryo ang pagdulot ni Maria kay Jesus sa templo. Ama niya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daganin siring sa langit. Unsa mong kakanon sa aral dawit mo sa muya ang niya, patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos siya unsa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos siya unsa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos siya unsa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos siya unsa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos siya unsa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos siya unsa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos siya unsa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos siya unsa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umang Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pag-umao ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kain o tinuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo ng po kan sa imong pagkaira. Ani kalimang misteri ang pagkawara ni Jesus, asin pagkakwa sa iya sa templo. Ama niya mo na yang kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadayaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw itao mo sa muyang unyan. Asin patawadon mo kami kan samon makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Pag-umaon na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainuti-nuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog ng gayong gayong sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria, ang Reyna, inaning pagkaherak, tara kabuhayan, kahamisan, asin pinanarigan niya mo. Ika ang inaarang niya mo na mga isinobol na aki ni Eva. Ika ang pinag-aagaga niya mo na pinagbabakho, asin na nanangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni parasurog niya mo, lilingiya kami kan mga mata mong maherakon. Asin pagkatapos kanyang pagsubol sa moya, ipakita mo sa mon sa imong mahal na aking sa Jesus. O mahirakon, o maugayon, o mamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami santay naning Diyos. Tanganing papagkaniguo na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, ang sa imong bugtong na aki, hulikan sa iyong pagkanitaw, pagkagadaan asin pagkabuhay liwat. Binalukat para sa mo ang balos niya ang buhay na daing kasagpuran. Nangangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa pagurop-urop niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo ang sindang mga katukduan. Asin makamtan niya mo ang sindang kapanugaan. Huli man sana kay Kristo kagurang na niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngaran ni naman ang kita ng Espiritu Santo. Amen.
mang magawit sa kagurang na gabos na uyan sa magawit sa kagurang na madya sa tumbangan niya magawit na magma madya sa tumbangan niya magawit na magma. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurangan tan pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapasindo gabos. Asin sa imo Espiritu. Mga tugang, idulot niya itong sa tuyong pasasalamat, siring man, sa pagsarig sa Diyos, sa tuyong mga kagadan, sabay taman ang pasasalamat ni Salvicular, asin kan mga tawag sa tuyong pinanugaan, kan sa tuyong mga pagpamibi, purog na sa Santa Misa. Nagagad man kita ng kapatawadan sa tong makasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Nagkasala ko ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamipi sa kagurangnan ng Diyos. Mayrak manugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka, Kristo mahera ka, Kristo mahera ka. Kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka. Mamibi kita. O Diyos, samang makakamhan, sa muyang paglaw masin kusog, kunday ka maluya kami, tabangi kaming magkasunod ki Kristo, asin mabuhay susog sa imong kabutan. Ininagad mi sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakiba mo asin ng Espiritu Santo na bubuhay, asin nagahade, Diyos, sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Matukaw po. Enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni mga hade. Sinabot na taga-Israel, igwanin ubasan sa kataid kan palasyo ni Ahab. Hade sa Samaria. Si Ahab nagsabi kinabot, "Itao mo sa kuan sa imong ubasan, tagigibuhong kong tatamnanin mga gulayon. Huli tarani sa sakuyang haro. Tatawan takanin urog pakarahay na ubasan, bilang karibay. Ukon buot mo, itatao ko sa imo ang halaga sa pirak. Alagad sinabot nagsimbag. Iparayo lugod ng Diyos na itao ko sa imo ang pamana ni sa kong mga magurang. Si Ahab nagpuli mamundo asinanggot sa simbag ni Nabot na taga-Israel na nagsabi, Diyos ko, day kita't kataos sa imo ang pamanan sa kong mga magurang. Si Ahab nagigda, itinalakod ang lawgon,
asin habo na magkakan. Dinulok siya ni Jezabel na sa iyang agom, asin sinabihan, "Ta daw ta napupurisaw ka, asin habo kang magkakan." Simbag ni Ahab, "Huli ta kinaulay ko sinabot na taga Jezreel. Sabi ko, itao mo sa ko ang sa imong ubasan, alagad sinimbag ako. Dai ko ikakataw sa imo ang ubasan." Si Jezreel na sa iyang agom nagsabi, "Bakong ikapa sa kudngunyan ang hari ni Israel. Magbangon ka asin magkakan. Magugma ka tay tatao ko sa imo ang ubasan ni Nabot na taga Israel." Dangan si Jezabel nagsurat sa ngaran ni Ahab, asin binugtakan kan tembre kan hadi. Ang mga surat ipinadara sa mga gurang, asin mga puon duman sa pinag-eero ni Nabot. Ini ang nasasabi sa surat, "Ipaisi sa gabos na mag-ayuno, darahon si Nabot sa atubang nin mga tawo. Ihampang sa iya ang duwang maraot na saksi, asin isumbong ninda si Nabot na naglanghad sa Diyos, asin sa hade. Dangan darahon siya sa luwas, asin gapuon sagkod na magadan. Ang mga tawo sa banwa, ang kamanggurangan, asin mga puon, ginibo siring sa ipinagbuot ni Jezabel sa surat. Ipinagharubay na ang gabos mag-ayuno. Sinabot pinaatubang sa mga tawo. Uminabot ang duwang maraot na saksi. Nagtindog sa atubang ni Nabot, asin nagsumbong. Sinabot naglanghad sa Diyos asin sa hadi, kaya dinara siya sa luwas kan banwa, dangan ginapo sagkod na magadan. E binarita kay Jezabel na sinabot ginapo asin gadana. Kan madamok sa Jezabel na sinabot gadana, sinabihan si Ahab, "Bangon, asin sa diriwon mo ang ubasan, nabong ipabakal sa imo ni Nabot na taga Jezreel." Hulita siya, gadana. Kan maisiya ni Ahab na sinabot gadana, buminangon, nagduman sa ubasan si Nabot asin sa iyang sinadere. Tataramonin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbag po kan gabos. Hematea kagurangnan ang tingog nin sakong inagrangay. Imataya kagurangnan ng tingog na sa kuyang inagrangay. Hinanyuga ang sakong mga tataramon kagurangnan. Hematea ang tingog nin sakong inagrangay. Simbaga ang paghagad ko nin tabang. Taika ang sakuyang hade, asin sakuyang Diyos. Imataya kagurangnan ng tingog na sa kong inagrangay. Pagkaagang amay namibi ako sa atubang mo. Hulitay ka, O Diyos, habo nin karatan. An maraot na tawo, day na nakadamay sa imo. An mapaabaw-abaw sa imong ikinakauyam. Imataya kagurangnan ng tingog na sa kong inagrangay. Ikinakaungis mo ang gabos na parakasala. Lalaglagon mo ang mga nagtataram ning kaputikan. Ang manggagadan asin madaya, isisikwal nin kagurangnan. Imataya kagurangnan ang tingog na sa kong inagrangay. Matindo po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa sa banal na ebanghelyo, susog kay San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan.
Si Jesus nagsabi, itinukdo sa indo na ini ang tugon, mata sa mata, ngipon sa ngipon. Alagad ngunyan sinasabi ko sa indo, daig kamo magbalos sa minagibo nin maraot sa indo. Kung sampalon kamo sa tuong pisngi, ipasampal mo man an ibong napisngi. An buot makiiwal sa imo nganing kuahon an sa imong gubing, itao mo sa iya sagkod sa imong alikboy. An pirit sa imo na maglakaw sa 2 kilometro, ibanhan mo sa sagkod sa 2 kilometro. Tawan mo ang nagahagad sa imo, asinda imo pagtalikdan an buot na magutang sa imo. An marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Hayaan niyo pong simulan ko ang aking pagninilay sa salita ng Diyos sa isang tanong. Kapag meron po kayong ninanais o hinahangad sa buhay na hindi nyo nakamtan, ano ang reaksyon natin? May mga dasal po tayo sa buhay, di ba? May mga pangadjiong kita na minsan, haloy tanang pigpangadji, pero daay pa nagaabot. Nata, minsan igapot ta ang kagurangnan, nata, Panginoon, daay mo inipigtaw sa kuyang, haluyong ko ng pigpangadji. Minsan naanggot kita. Minsan nawawaran kita nagluluyan sa tuyang pagtubod. Haluyong ko na ining pighagad, haluyong ko na ining pigpangadji, nata dai pigtaos ako. Aram niyo po, sa inot na pagbasang sa tuyang na nadangog, igwanin sa ronghadi, si Ahab. Si Ahab, may muyang sarong bagay. Ito yung ubasan ni Nabot. Ining ubasan ni Nabot, habo niyang ipabakal. Habo niyang itao kay Ahab. Ano yung reaksyon ni Ahab? Naanggot, nadagit, nagkulong sa kwarto, dai nagkakan. At iniman, may agom si Ahab, si Jezreel. Si Jezreel ay yung reyna. Ngata ka naanggot, ika ang hadi. Ang gabos na muya mo, pwede mong makuha. Kaya ini nagsurat si Jezreel na ipagadan si Nabot. Nakuha niya yung gusto niya. Ang punto mga tugang, may mga bagay kita minsan na muya. May ginugusto kita na kung minsan nagdadara sa to parayo sa Diyos. Tamas gusto tang sundon ang satong kabutan kaysa sa kabutan kang mahal na Diyos. At ini ang nakakatakot na bagay. Minsan ighiling ta na maray man po ining hinahangad ko. Maray man po ining mga plano ko. Maray man po ining pighagad ko sa imo. Pero nata minsan, ini ang nagiging daan o nagiging paagi para kita maparayo sa Diyos. Ta minsan, mas muyatang sundon ang kabutan ta kaysa sa kabutan kang Diyos. Sabi ko nga sa indo, kaso ganyan lang, kaso bag-o, sabi ko sa indo, may mga bagay kitang muya, makuha. Pero itong mga bagay na ini, dapat iayon ta sa kung ano ang kabutan kang Diyos. Minsan may mga pigpangadji kita na madali yun sa minaabot. May mga pinangadji kita na medyo haloy-haloy, nadidelay, pero minaabot. Pero may mga pangadjiong kita na dahil talaga maabot. Nata, taiyang bagay na ighagad mo, dahil magtataon ng kamarayan sa imo. Hindi magdudulot ng mabuti sa iyo. Alam ng Diyos ang lahat.
aram kang Diyos ang gabos. Kung ini itatao ko sa imo, ano kayang mangyayari sa imo? Mapaparayo ka sako? Kita minsan, nakapokus kita sa mga bagay digdi sa mundo at nalilingawan ta na yung pagsunod sa kabutan kang Diyos. Igwa po minsan na sarong tawo, haloy na naghagad sa Diyos na maging successful sa buhay. Ini po yung totoong istorya at minsan ito po yung nakaiba ko sa Prex. Naghagad siya sa Diyos na maging successful ang kanyang buhay at itinao ito kang Diyos. Yumaman siya, nagkaroon siya ng mga, kumbaga, nakapundar siya. Sa madaling salita, umasenso siya. Ngayon, nung umasenso siya, busy na siya sa kanyang business, marami na siyang, kumbaga, nakatuon na siya doon sa kung anong binigay sa kanya ng Diyos. At ni minsan, nakakalimutan niya ng magpasalamat, nakakalimutan niya na ring sumimba. Ito yung nakakatakot. Minsan kapag binigyan tayo ng bagay o ng mga material na bagay ng ating Panginoon, minsan nakatuon tayo sa biyaya at hindi siya nagbibigay ng biyaya. Yun yung hindi maganda. Kapag ikay nakatanggap ng biyaya, ano ba dapat ang attitude natin? Bumalik doon sa nagbigay ng biyaya. Kasi yun yung mas mahalaga. Pero maraming tao ngayon, mas nakapokus sa biyayang natanggap nila at nakalimutan na yung nagbigay ng biyaya. Hindi po dapat tayo masilaw sa yaman ng mundo. Mas naisin natin ang yaman sa langit. Kasi ito yung matitira. Ito yung mananatili. At ito dapat yung hangarin natin. Oo, may mga pangangailangan tayo. May mga pangangailangan tayo. Kaya nga po sa Ebanghelyo, mapansin nyo, ang inuutos ni Jesus, kapag sinampal ka sa isang pisngi, ipasampal mo ang isang pisngi. Hindi ito para pairalin natin yung masama. Hindi para, sabi nga, padanayon ang maraot. Bako. Kundi pigturo sa to ni Jesus na mas maray na magtao sa kapwa kaysa sa sadiri. Isipon ang kapwa kaysa sa sadiri. Di kita dapat maging selfish. Di kita dapat maging selfish. Permito ang hangadon sa buhay na sana ako'y makapagpaugma ki iba kaysa paugmahon ko. Sabihin nga, ang pagpaugma sa iba, ini ang makakapagpaugma sa ko. Ang pagtabang sa iba, ini ang magpapaugma sa ko. Kaya ang maray sa satuyang kapwa. Huwag dapat pag-isipon ang sadirita. Minsan ang sadirita, selfish. Gusto ta, inisa na, sako. Paano yung iba? Ini minsan na lilingawan ta. Miyatang makua, yung mga bagay, sasabihin ta, sa kuya lang ini. Ako lang dapat ang makatanggap ka ini. Pero paano man yung iba? Sabi nga Samuyang founder, life is beautiful if it is a gift for the happiness of others. Ang buhay daw ay maganda kung ito'y isang regalo para sa kaligayahan ng iba. Napakaganda ng buhay kung ito ibibigay natin sa kapwa natin para maging masaya. Sa Ebanghelyo, hindi tayo tinuturoang mapadanay ang kasalanan, kundi para turuan ng iba, huwag kang magbalik ng masama sa ginawa sa iyong masama. Bagkus balikan mo ito ng pag-ibig. Kapag ito'y binalikan mo ng pag-ibig, matututong magmahal ang iyong binalikan. Kasi kung puro masama ang natatanggap mo, oo, sabihin natin ganon. Pero kung ito'y ibabalik mo dito sa kanya'y mabuti, matututong gumawa ng mabuti yung gumagawa ng masama sa iyo. Mahihiya siya. Bakit ganon? Sa dinami-daming ginawa ko sa iyong masama,
bakit kabutihan pa rin ang iyong ibinabalik? Kasi yun dapat ang Kristiyano. Hindi nagtatanim ng samaan loob, hindi nagbabalik ng masama sa masama niyang natatanggap. Bagkus lagi niyang binabalik ay ang pag-ibig. Si Kristo, di ba mapansin niyo, ipinako siya sa krus. Pero anong sabi niya? Patawarin niyo po sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Anong ibinabalik sa atin ni Kristo? Pag-ibig pa rin. Pag-ibig. Kahit na gumawa man tayo sa Kanya ng karumal-dumal na kasalanan, ang sasabihin niya kapag tayo humingi ng tawad sa Kanya, pinapatawad kita. Humayo ka at huwag nang magkasala muli. So, ang Diyos, minsan tinatalikuran natin siya, pero kailanman hindi tayo tatalikuran ng Diyos. Minsan, tumatago tayo sa Kanya, ang Diyos lagi tayong hahanapin. Ito yung itinuturo. Padanayon ta ang pagkamuot. Padanayon ta ang pag-ibig. Dahil ta pagbalusan, kimaraot, ang nagibo sa tuya, kimaraot. Bagkus balusan ta ini, kimarhay, asin balusan ta ini, ning pagkamuot. Itaas niya ito sa mahal na Diyos, sa tuyang mamumuto na Ama, sa tuyang mga pangangipo. Sa lambang kagadan, sa biyunta kagurangnan, hinanyugaan sa mong pabibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. An Santo Papa, an mga obispo asin kapadean, sa satuyang diocese, asin sa bilog na kinaban, na sa indang ikapamimbit si Kristo, tinapay nin buhay para sa gabos na tao, mamibi kita sa kagurangan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. An mga pamayon in banwaan, an mga nagkakapot nin kapangyarihan, tanganing sa indang mamidbid asin mamutan si Kristo, ilaw, buhay asin dalan para sa gabos na tao, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. An mga nagtitios, naghehelang, inaapi, an gabos na nagahalat pa ang katanosan mapasainda, tanganing sinda mapakusog sa pagtubod ki Kristo, tinapay na naghilighali sa langit, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. An gabos na nagsunod ki Kristo, tanganing sinda dumulok asin mag-ako kan tinapay nin buhay, na iyo si Kristo, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pabibi. Hinanyugaan sa muyang pamibi, ikan sa muyang sinasarigan, dagos mo kaming antabayan asin atamanon, huli masana kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko. Inumaw ka kagurangnan, Diyos ni
singgabos na linalang. Hulita sa imo, pagkamatinao, nagako kami nin tinapay, na itinutulot mi sa ihimo, bunga kandaga, asin kan gibo, kan mga kamot, nin mga tawa, ini magiging para sa mo. Tinapay din buhay, pag-umawon ng Diyos sa paman. Magpamibig ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sindong atar ni Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itasan mga puso, Itaas mina sa kagurangan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saan, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamanaling kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamot sineselebrar mi ang siyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaiba kan gabos na santo sa sinangeles, sarabay kaming nag-oomaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos in mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan. Paladanan midadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan. kagurangnan ikananggadan banal, burabot ing gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan si imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasuluiban sa kod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaakini asin tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkanyamaning kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang duko, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibunin do sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod,
An pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamaretaanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagkod na magdatong. Kaya kami na nagroromdom, kan siyang pagkagana, siyang pagkabuhay liwat, nagdudulot siyang mo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, sing kalis, sing kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Irumduma kagurangnanan si imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog, sa paglawom kan pagkabuhay liwat na sinang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan si imong lulogom. Kay raki kami gabos na mimibi kami, danganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina ni Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay bakan mga banal na apostoles sa singgabos na santos na kay ito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanig umagin kay raskan buhay na din kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway, sa imo siring man huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos ni kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agaw kami sa maraot. Agaw kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan si imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan mogmang paglaom, asin pagdatong kan samong para ligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadayan na sinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sindo, ang sekong katuninongan itinataw ko sindo, ari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan si imong simbahan, asin pa pagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindo gabos, Asin sa imong Espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda ning katuninongan. Peace. Sorry. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kaheraki kami, kaheraki, kaheraki.
kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami, o tawi, nin katoninongan. Uyan Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtarap ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Jesus nakagurangnan, kami sa imong namumuta. Ikaan kusog, ikaan buhay, bilog na hawak asing kalat. Jesus nakagurangnan, sa krus buhay mo idinusay, ang simong hawak, ang simong dugo, nuway nadaing kasagoran. Ikan tinapay na banal, binaat para sa mo kabos. Ikan narat na banal, itinaw sa mo kabos, inumonin buhay. Mamibi kita. Kagurangnan huli kay ning Eucharistia, na sa mong inako, tawan sa simong simbahan ng katuninong na sin pagkasararo. Ininagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Mga tugang, buot kong pamidbid po sindo, tanganing sa tuyang akoon man sa tuyang komunidad, sa tuyang mga bisitang misyonero, ikan pa po sa Batangas, sa Taysan, Batangas. Kawan po, digdi, kataid ko si Reverend Roger Coderis Jr., taga Mayong, bagong ordain na diakono. Karibanan niya po si Brother Jeff
Rodriguez na taga Santo Domingo. Malibot po sinda digdi sa satuyang barangay para maghiras kan marhay na bareta nin kagurangan. Kaya ako unta po sinda sa satuyang komunidad asin ipamibi sa mahal na ina sa tuyang patrona. Parakpakanta po sinda. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa same. sa pangataman na sin pagsurog ni Santa Maria Birhen, bendisyon ng kamo ng Diyos na magkakamhan, ang Ama, asin nanaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan kay Kristo. Salamat Sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin kinaban, si Jesus daron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banuan, siya daron niya tumunyan. Harayo haraniman, paduman banuan, siya daron niya tumunyan.